Yes, mga kabistado, mayong adlaw. Subong kaupod naton si Sir Julo, nga residente diri sang ano gani nga zone di, sir? Zone 2. Zone 2. Kung sa diin no, nag-agi diri mismo ang ining buhawi kay inasang aga. Sir, mayong hapon sa imo. Ano nga po na? Oh, sir, pwede mo masaysay kung paano sir nag-yas-yas diring buhawi sa inyong lugar? Kaya ano na, kakatulog ko sa balay. Bako dugong pila nagtudong hangin. Pinaglingling ko doon sa bintana namon. Paglingling naman sa bintana, may ang muling atop, muling atop sa likod, lalupad na. Pag ito guys, usdang matong sa may balay, na may nagtupa, ikat ako din mga magulang ko to. Bisuka ko sila. Tapos ang duwa ko nga, ang magulang ko nga laki nga sa fire, nagwa mo kami diyon. May dibulay ko. Buto doon yung tabangan namon. Tapos nag-ambal sa nga dalon sa ospital. Tinagkunta kami, nangita kami sa sakyan niya bla. Hindi kami katabok kay ano man ang mga kahoy. May kahoy gano sa dalan, gabalag sa dalan. Brabag sa dalan, ginubran na lang namon, ginawa na lang namon duwa. Yung patabok, yung pasakay lang sa dayon. Tapos kita kami yun sa mga balay ni. Way nagid niya man. Ubos gid ya sir kan. Oh, mga basug-basko. Pasko gid ya. Mga ano ra sa nagtukaw ining mga 4:20, 4:30. Agahon gid siya. Hindi mga 5:20 to 5:30. Temprano pa mo humuok pa ning tulog sang iban. Oh, mga pila sir ka may segundo, minuto, inuras ang tinal sa buhawi. Segundo. Pero sang ina nga segundo, dugaya anong ano sir, ma-explicar mo kung ano ka baskog? Grabe yung paspas ya. Forte. Anong ano sir? Huni? Anong nabatian? Nakita mo gid sir? Oo. Ari di drako mo. Naglingling. Ano tsura sir sang bawo? Grabe gid nga ang muniaga, no gid ga pilo. Kapilo ang ining mga atop. Tapos ang buhawi ano sa sir ka tuyok. Sa dili sa galibot, kay tuyok ta na video ang patane. Mana nga nakita ko sa cellphone ko, di mga magulang ko to muna dagdagan na sa 2x2 kag sen tigin mo to na lang inyaga ko na ko nag video. Mayo gid. Di kita ko gito nga ara na sa dalom sang sin mo. Adra ni dahil ara gito sila ya. Yang buhawi ari diot, yung ko na ako na. Lapit-lapit agad sir sa inyo nga balay. Okay sir, ang ining sin di sir sa tubang na to mismo, di inihalin sir? Dito na sa sapyak pa. Sa diin nga suna sir? Dralin sa gwa lang. Sa may palikuan, di ba? Tubang kan ni Ma'am Ellen. Okay. Zone 3, sa Zone 3 na naghalin ang sen, pero dire Sonto. Sus, mo puwerte. Okay, pagtupa ni sir, way man sang minatupan diri nga mga tawo na pilasan. Wala sa natupan kay nagdikit na mo. Okay, dubaligim sa gang sa sang niyog, mahayo lang no. Tapos ang muni na lang nga ila na lang sinaka-discretion sila. Diri may pilason, pilaser ang pilason. Isa. Makita mo sir ang iyang pilaser. Dalom-dalom diri yo. Dumdalo sa sentido di sir. Diri no. Gapadalo mis diri tapos dumdamo di buno diri yo. Sang ano sir? Sen. Sus, okay. At kamusta sa sir din siya? Wala kami ka update sila kay ato sila sa ospital Subong. Okay, sang amo na sila tabo, isikap mga opisyal anong ara man responde man sila yan. Kay responde man tanan alos na naman responde man kay mo lang. Nagabatamat na. Kakaway ka balabag sa dalan. Pero ari di lang yung presensya ya sir. Okay sir, subong anong sistema may mga totally damage ag partial may mga promisas la sir nga ginatag ako na papalaaboton sa inyong mga kasasistans. Nagano. Merak man. Naligin nambal nila malista lang mga pangalan namon. Kag may mga food packs man sir nga hatag. Pwede. Okay. Inyo sir balay kamusta? Amo na Ngagaw kayo, hindi kasi magulan naman. Mundak naman ulan. Di mayo sir sa imong pamilya may pilason wala man? Wala man. Gamay man lang. Gas. Ahay, okay. Sir, thank you gid. Hay, mayo gid kay Ayos, out ni Sir, thank you.